Omurecheresi, karibu khwechesenie tsinjero. Oluchero lwenyanga ino lubola mbu, omwana uyomba nyina khutsimbiro atirungwa khushiteru. Omwana uyombanga nyina khutsimbiro amutiranga khushiteru. Oluchero luno lukhwechesinjia omurecheresi mbu shonyala okhuba omuchesi, onyala okhuba kamanya mubuli shia shindu tawe. Paka okhula khulikhwo nende abundu alia wotsia khunyola mbu khuli nende omuchesi okhuyomba khulikhuwa fulani. Khwalekholanga mbu niwe wakamanya khushira abandu bandi tawe, shonyala okhumanya kosi kata obe niwasoma okhula ena tawe. Ofwana shinga nomwana ulia wikholanga omuchesi khulwokhuba yakalala tsimbiro nayomba nyina, lakini omwisho wenyanga nyina mwana amutiriranga khushiteru. Betsanga omundu wokhwisimirisia nende okhwenya okhurecheresia nende okhuwana obuyangu khubashio bosi bayinyekho tsinganakani tsiabwe. Ulisitoyere niwe otsia okhurumushira, ulitende otsia okhulekhana inaro. Halali abakhulu bakhale bashiri okhwambukha tawe, bakhuleshera nende oluchero lukhutinyisia mbu, usiakalala mana ashire nyina khutsimbiro, amutiriranga khushiteru.